Halo teman-teman, kembali lagi. Jadi di video kali ini aku akan membahas bagaimana cara menghilangkan suara asli pada video di aplikasi CapCut. Nah, jadi buat kalian yang masih pemula menggunakan aplikasi CapCut, belum mengetahui cara tersebut. Nah, untuk caranya langsung saja. Jadi teman-teman buka aplikasi CapCut kalian seperti ini. Berikutnya teman-teman pilih proyek baru dan pilih videonya, klik tambah di kanan bawah. Nah, seperti ini video hanya contoh saja teman-teman. Jadi pilih video sesuai yang ada di HP kalian yang ingin dihilangkan suara aslinya. Nah, di sini aku coba play. Nah, seperti ini. Jadi kalian ketuk saja seperti ini. Nah, kalian geser arahkan ke kiri, nanti di sebelah kanan teman-teman cari yang namanya ekstrak audio. Nah, seperti ini sudah muncul. Nanti akan diekstrak teman-teman. Untuk audionya tinggal kalian ketuk bagian audio seperti ini, lalu pilih hapus. Nah, di sini aku coba play. Nah, untuk suara aslinya sudah berhasil dihilangkan. Setelah itu teman-teman, jika kalian ingin menyimpan hasilnya tinggal pilih ekspor di kanan atas. Nah, untuk kualitas bisa kalian ubah di sini untuk kualitas dari videonya. Setelah kalian pilih, klik ekspor. Jadi caranya seperti itu untuk cara menghilangkan suara asli pada video di aplikasi CapCut.